Is the fine good morning vek ule ni thar dom tak mi petulal pa chu fakin omro se tu kena thu thialim kan ngai tha hau tur chu Samuel apani na bung som pakwa le bung som ni ani Samuel apani na bung som pakwa Joaban Davida Azil chu ti chuan Joaba chu an shila ngai te lal chuan Absalom chu acha a asune antia ti chuan chu minia an hne na chu mi zong zong ta suna alo ni ta zoka lal chu afa pa wang chuan alungai em mai anti chu mini chuan mi puite chuan an lo sheta si a tin mi puite chu indo na a mi an tlan bo an za awanga aru ka an kal bo angin chu mini chuan aru kin khopuya an luta tin lal chuan a hmai a hupa o ka fapa Absalom o Absalom ka fapa ti in lal chu acha phom homa tin Joaba chu ina lal hne na chuan a luta inun na te ifapa te le ifanu te nun na le inu puite le I mei te nun na chan him tu te chu voina hian zak takin I siam ta ki nang ma hotu te chu I hmangaya nang ma hmangai tu te chu I huat tlat maya hian ho tu te le se pai te chu itan engma ni lo angin voina hian itilang ta a Absalom chu dam sela keni zong zong hi voina hian thita vek zok ni ila chu ilom zong tak ni omin voina hian ka shia ani chu wangin thola chuakla imi te tilung oi zong takin thu seiro I chwalo chuan lelpa chalin chia ka chamani mi pakhat ma zanina hian inhe na an lawang tin chu itan itlei rola ta tun thlenga ichunga thil chalo lo thleng zong zong ai ma ina chalo zokang atia chuti chuan lal chu athawa kulkongka a chuan a chu a ngai te u lal chu kulkongka a chuan a chu e ti in mi pui zong zong chu an shila tin mi pui zong zong chu lal ma a chuan an vakal ta a Jerusalem a Davida akir Israel ho ero chu mani puanin chawa an tlan hota a lal chuan kan mel ma te kutata min chan chuaka Philistia mi te kutata min chandam ta a tin tuna hian heram achang hian Absalom chu atlan chwa sana tin Absaloma kan lalatana shia kan thi achu indona a athita si a enga tinge lal chu kam khatma ko kirzai in rel lo tin Israel mi te zong zong chu anin hial ta mur maya chu ti chuan lal Davida chuan pui thiam zato kale abia tharan he na chuan Juda upaten he na chuan enga tinge lal chu a in lama shwai kir thuwa azoi oi bera inchan Israel mi ten lal shwai kir thu an sei chu lal hne na thleng to si a ka unaw te in ni a ka thisen zom pui in ni si a enga tinge azoi oi bera inchan chu ni ngai le ti in sei ro tin ama sa hne na ka thisen zom pui in ni lom ni Joaba aya ka ma a se paite ho to ka siam lo je chuan pathianin ati ti in min ti mai sela chu aina sa pu in ati evati ro ti in mi atira chu ti chuan Juda mi te zong song ril ru chu mi pakhat ril ru ang mai in ati thleta dwala ti chuan lal hne na imi te zong song nen khan lo hole ro ti turin mi antira chu ti chuan lal chu a hole a Jordan awathlenga tin Juda te chu lal lo muaka lal chu Jordan a lo shwai kai turin Gilgala ankala tin bahurim khwa mi Benjamin mi Gera fapa sime chu manmo takin lal Davida muak turin Juda hauterwalin achukve a tina hena Benjamin mi sang nen sola chung de chia hlo aziba afapa som le panga le achia hlo som ni nen antel ve a tin lal mit muwa chuan Jordan an kan moka tin lal chung te shwai kaina le cha ati ang apianga ati etan long an kalkai puya tin Jordan lui a han kai chuan Gera fapa semaya chulal ma chuan abok khopa tin lal hna chuan kapu chuan kholo na neya mi ruat lo sham sela lalpa kapu in Jerusalem achwa sannia ichia hlo in diklo taka aloti takte chu shereng su sela lal chuan ril ruwa pai su se ichia hlo chuan thil ka ti swalti ke in shia a chuwangin ngaite Josepha chung zong song te zinga kapu lalpa chu muak tura voina hian alo chukma sabera kan nge asin atia nima sela zerui fapa bisaya chuan achanga lalpa shiak thi achu an chia alo awangin semei hiti hlum tur ani don lom ni atia tin Davida chuan nangni zerui fapa te u nangni hian milo sha saktur enge om voina hian mido tu te in ni lom ni voina hian Israel zinga mi reng ti hlum turem ni voina hian Israel mi te chunga lal kani hi kashelavem ni atia tin lal chuan simai hne na chuan ithitop lawang atia lal chuan hne na chia achama Davida Mephibosetha akhongai tin sola fapa Mephibosetha chu lal muak turin alo chuaka lal akal chwani achanga ralmuanga alo hole ni thleng chuan akete chu achei lawa akhabe mul achep rwal lawa apwan te po asu heklau tin heti hi ani a lal muak tura Jerusalem akal chu lalin anhena Mephiboset engtinge ka hnena ikal velo ati a tin ani chuan achanga olel pa kapu kachia hlo in mi bumani ichia hlo chuan
lal hne na kal tura ka chuana sabeng tung ka thwa mange ka ti a ichia hlo hi ake abai si a tin lalpa ka pu hne na chuan ichia hlo hi a he ka nema sela lalpa ka pu chu pathian vantir ko ang ani a chu wangin tha iti ang angin ti ang che ka pa chung te zong song chu lalpa ka pu ma a chuan ti hlum vek om an ni nge ya ma se ichia hlo hi ichokil puita zinga itel tira chu wangin lal hne na hian thil dang phut ngam om kalani chevem ni ati a tin lal chuan hne na ichung chang thu hi enga nge isoile chin nang le zeba chuan ram chu in sem ro u ka ti e ati a ti me fi basatha chuan lal hne na ama in nei vek ro se lalpa ka pu chu ama ina ral muangin alo thleng ta si a ati a Davidan Barzilaya akhongai tin gilit mi Barzilaya chu rogeli machingin alo chuka lal chu Jordan a shwai kai turin a hena Jordan a kai ve a Barzilaya chu upatakani a kumsomriat mi zetani a mahanei malal omchung khan e turte alo toma mineinung takani a tin lal chu Barzilaya hena chuan kan hena kai vela kan hena Jerusalem a ka chomang che ati a tin Barzilaya chuan lal hena engchen ladam turnge kani a Jerusalem lal hena ka han chho ve na tur chu tuna hian kumsomriat kani a achia le acha po thei em kani ichia hlo hian ka thil eile in te hi atuile tuilo po ka sha thei tu em ni mi pa le me che ho la sakri po ka sha thei tu em ni chu wangin ichia hlo hi engatan nge lalpa ka pu tam phurit kani mayang ichia hlo hian lal hne na Jordan ral kai ve chau ka tumani enga nge lal chuan chu tianga thatman mi rul ve thung kherang khongai takin ichia hlo hi mi hotir le maila kanu le ka pa than omna ke mani khwange ya ka thi ange ama ero chu ente ichia hlo chim hama hi lalpa ka pu hne na kai sela achunga cha iti anga piangin ti angche ati a tin lal chuan achanga chim hama chu ka hne na akal ve anga cha iti ang zelin achunga ka ti ang tin thil engpo mi dela pian chu ka ti sakze lang che ati a tin mi pui zong song te chu Jordan ralan kaya tin lal chuan Barzilaya chu afopa mal asoma tin ama mun lama hole ta a chu ti chuan lal chu Gilgala akaya chim hama chuan hne na chuan akai ve a tin Juda mi zong song chuan lal chu an shwai kaya Israel mi po achan ve antela Davida chungchanga Juda te le Israel te anin hial tin ngai te Israel mi zong song chu lal hne na an lo kala lal hne na chuan enga tinge kan u naw Juda mi te hian an chan bik chia lal le achung te le Davida mi zong song te po Jordan rala an shwai tel vek mai anti a tin Juda mi zong song te chuan Israel mi te chu an changa lal chu kan lam hnai ani wang ani enga tinge hemi thuwa hian in thinrim mai lal nei ringa om em kan ni te lul thilpek enga mote po min nei em ni anti a tin Israel mi te chuan Juda mi te chu an changa lala hian chan som kan neya chu wangin Davida hian nangni a in chan vo kan nga zo ka sin enga tinge min ngai nep mai lal shwai kir thu hi rotma satu kan ni lom ni kha anti a chuti chuan Juda mi te chu Israel mi te thu ai chuan arum ta zo ka Samuel apani na bungsom ni Seba ahel tin chu ta chuan Benjamin mi Bigria fapa ming Seba Beliala mi pakhat alo om khera totorot a hama Davida hian chanvo kan nei lawa Jesiah fapa hian rolo tur kan nei heklo o Israel mi te u in puan in lam chawa hor u atia chuti chuan Israel mi zong zong in Davida an zui chu an let sana Bigria fapa Seba chu an zui ta a Juda mi te ero chuan Jordan a chingin Jerusalem thlengin an lal chu an vuan ta tlata chuti chuan Davida chuan Jerusalem a in chu athlenga tin lal chuan mei che som a meite in nga ga ta na ada de chu ashwaya akhunga an eitur atuma nima sela an hne na alut lawa ti chuan an thi ni thlenga khunga omin mei thain an omta a chuti chuan lal chuan ama sa hne na ni thum chungin Juda mi te mi ko khom sakla tin nang po lo om ve ang che ati a chuti chuan ama sa chu Juda mi te ko khom turin akalta a amai ro chu ahun ro sak ain awathang reita a ti chuan Davidan Abisai hne na chuan Bigria fapa Seba hian Absalom ai ma in kan poi a khoi don lom le ipu mi te shwaila ro ukhai chutilo chuan khokul neya te alut mananga kan mu phak lawa kan chwa mai da ange ati a ti chuan Joaba hote keret mi te pelet mi te le an mi chak zong zong te chuan ama an zui chuak ta a Jerusalem acheng chuan Bigria fapa Seba tur chuan an chuak ta a Gibeona lungpui omna an wathlen chuan ama sa chuan an ma ni chu alo hmuaka tin Joaba chuan indo na thuam hno a imbela tin achunga chuan khandai apai chopin kong shena apaya tin a kalzongin adok chuaka tin Joaba chuan ama sa hne na chuan
una pa ichari lo mo atia tin Joaba chon amasa chu fo tumin akhabe mul chu akut dinglamin achela nima sela amasa chon Joaban khandei aken chu angai saklawa chuti chuan apuma chuan avita aril te chu ati thanwai maya avit non le talawa ti chuan athita a ti chuan Joaba le una pa abisaya chuan bigria fa pa se ba chu an ta a tin akyanga Joaba ho te singa tangwal pakhat chu adinga Joaba lama chang le Davida lama changa piang chuan Joaba zui zero se atia tin amasa chu lamlian lai taka athi in alo bol nuai maya tin chumi chuan mi zong zong ding renga amu chuan amasa rawang chu lamlian ata phul lama sonin puanin akhua akyanga lokala piang an ding zela amu awangin tin lamlian ata da son ani hnu chuan bigria fa pa se ba turin mi zong zong en Joaba chu an zuita a seba chon abel thengle bet ma ka thlengin Israel nam tin chu atlo veka bermi te po atlo a ti chuan mi te chu an pung khoma ama an zui ve ta a bet ma ka chuan an ron hwala tin akhosula le an tiam ponga kulshula chuan an dinga tin Joaba hne na mi zong zong te chuan ti chim turin kul chu an chu bura chu ti chuan me chefing pakhat khwa chang chuan alo awa khai Joaba hne na local hnai ro inhena thu kalo seiti ang ati hantiro khai ati a tin anhena chuan avakal hnaya tin meichha chuan Joaba ni em ati a ni e ati a achanga chuti chuan anhena I boy nu thu sei hingai thate ati a tin ani chuan achanga kangai tha e ati a chuti chuan man lai chuan abel khwa hian anin ron photang anti china chutiang chuan thu anti top chin ke hi Israel zing in rem dule rin om polemi kani a nang chuan Israel khwa akhobul pui hi ti chiat itumani hi lalpa ro chu enga nge ti mangi tum ti in asaya tin Joaba chuan achanga chutiang ani ozong lave ti mangi mo ti chiat mo ka tum lo renge chutiang lam thu chu ani lave Ephraim tangrama mi bigria fapa aming se ba chuan lal do dalin Davida nge do dalin akut aleka ama chu min pe mai ula khwa chu ka chwa san mai nge atia tin mei cha chuan Joaba hena ngaite alu chu kula kan ron pailiam sakang che atia chuti chuan meichia chu afin na thoin mi pui zong song te zinga chuan akala tin bigria fa pa se ba lu chu antana Joaba hnen lama chuan an the chuaka tin to torot a hama mani pon in lam chawa khwa ta chu andar ta a tin Joaba chu Jerusalema lal hna chuan a hole ta a Davida hnuaya ho tu te Joaba chu Israel se pai zong song ho tu ani a Jehoiada fa pa Benaya chu Keret mi le pelet mi te ho tu ani a Adorama chu na thoka roi lui te ho tu ani a Ahiluda fa pa Jehoshaphat chu chanchin ziak tu ani a Seva chu lekha ziak tu ani a Zadok le Abiathar chu pui thiam ani a tin Jair mi ira po chu Davida pui thiam ani lalpa na chu thianglim kan zata mal me somsak cheu sela voina inthil ti na turkong tin renga lo tlin na le twan na lalpan pe cheu cheu ro se